Ahellil wis 74. Ahellil n umeyyez sɣur Azaf, yeqqar: Ay Illu, acuɣer i ɣ-terriḍ di ṭṭerf i dayem? Acuɣer i terfiḍ ɣef tqeḍɛit-ik i tekkseḍ? Mmekti-d d wegdud-ik i d-tḥerreḍ zik-nni, lɛerc-nni i d-tefdiḍ, terriḍ d lweṛt-ik. Mmekti-d d wedrar n Siyun, anda akken i tesbeddeḍ tanezduɣt-ik. Ɛjel-d tikli s imukan-agi i mazal dayem d ixerban. Aɛdaw issexṣar kullec deg uxxam iqedsen. Ixṣimen-ik reɛden anda i tettemliliḍ yid-neɣ, sbedden tiɛellamin-nsen d limara n leɣlab-nsen. Nwala-ten am win irefden taqabact ɣer ttjur n lɣaba. Rẓan akk tiwwura ineqcen s tefḍisin akked tqubac. Fkan times i uxxam-ik iqedsen, hudden tanezduɣt iɣef yendeh yisem-ik, sdennsen-tt. Qqaren deg wulawen-nsen: Ad ten-nessenger akken ma llan. Di tmurt, sserɣen imukan merra anda i nettemlili d Yillu. Ur nettwali limarat-nneɣ, ur d-iqqim nnbi. Yerna yiwen deg-neɣ ur yeẓri ar melmi. Ay Illu, ar melmi akka ara ireggem wexṣim-iw? Ar melmi akka ara yettihi irennu weɛdaw ɣef yisem-ik? Acuɣer i tekkseḍ afus-ik, afus-ik ayeffus? Ssufeɣ-it-id seg yicciw-ik, ssenger. Ay Illu, d kečč i d agellid-iw si zik. D kečč i yettselliken di ddunit. Tcerrgeḍ lebḥer s tezmert-ik. Tmeḥqeḍ iqerra n lewḥuc n waman. Tmeḥqeḍ iqerra n lweḥc n lebḥer. Tefkiḍ d amɛic i lewḥuc n uneẓruf. Tessufɣeḍ-d leɛwanṣer akked icercuren. Tessekweḍ isaffen ur nettɣar. D kečč i d-ifkan ass, d kečč i d-ifkan daɣen iḍ. D kečč i d-ixelqen aggur akked yiṭij. D kečč i yessersen tilisa i ddunit. D kečč i d-ifkan anebdu akked ccetwa. Cfu belli aɛdaw ireggem Ameɣlal, agdud amehbul isfuḥ isem-ik. Ur ttsellim ara i lweḥc tarwiḥt n tmilla-k. Ur tettu ara i dayem imeɣban-ik. Muqel ɣer leɛqed. Imukan iṭṭulmen n tmurt iqwa deg-sen lbaṭel. Awer inneḥcam umeḥqur, ameɣbun akked igellil ad ḥemden isem-ik. Ay Illu, kker ad tdafɛeḍ ɣef yiman-ik. Mmekti-d rregmat i k-ireggem mkul ass ujehli. Ur tettu ara lhul n yexṣimen-ik, ccwal n wid i d-ikkren ɣur-k, simmal yettzid. Amin, amin, amin.